Pekit Batak Tali Antarabansa ke deka diatur kena 17 nyentuk 18 November di Limbang nyendiaka perais besai enggau penyampau semua perais nya RM66,000. Adun Bukit Kota, Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail madah, pekit nya mega nyendiaka perais besai RM20,000 ngagai champion enggau trofi, kelimpah ngerebut trofi Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg. Iya ke mega Sapit Menteri Industri Pemakai Komoditi enggau Pemansang Wilayah Sarawak madah, pekit nya ulih ngelakuka Limbang nyadi palan enggau kuasa lumba besai ukai semina di Sarawak aja tang renggat di antarabangsa. Lepas ini adalah peringkat antarabangsa. Jadi tujuannya untuk peringkat daerah ataupun bahagian ini untuk memberi peluang kepada penarik-penarik yang berminat lah. Ha, kalau antarabangsa saja kita takut kan ikut lah. Jadi di peringkat daerah ni sangat penting untuk diadakan supaya lebih ramai yang dapat terlibat lah. Dan juga mungkin berjinak-jinak lah dengan sukan itu. Iya bejaku munyi nya lebuh bejadika Pekit Batak Tali Tertutup Limbang enggau Lawas 2023 bepalan di Kompleks Lumba Limbang kena hari Enam. Ku iya, sekeda tim ari luar Sarawak udah ngenukuka diri ngambi bagi ba pekit nya baka ari Sabah, Semenanjung Malaysia, nyengkaum menua sepiak iya nya Brunei Darussalam enggau Kalimantan, Indonesia. Ku iya madah baru, iya deka nambahka perengka guna ke bisi dia ngambi pelilih Limbang ulih nyadi endur ngatur bemacham aktiviti lumba renggat main asal enggau ke bukai.